oh oh damn eh? no stavo rileggio quello che mi stavo a dire perchè ho soltato a duri le frasi però un po' la cazzo è un periodo quindi vabbè io so un po' con la chiama un francese eh? una cima? eh si proprio Cervigno proprio Cervigno Cervigno con lag mazza quanto vuole però mi ha fatto un cazuta la portiera di qua eh eh Cervigno proprio lui proprio lui Cervigno gol cos'è? mamma mia Cervigno eh fanculo eh vabbè eh vabbè lo dobbiamo al gol eh lo dobbiamo al gol vai Cervigno vai Cervigno vai Cervigno mamma mia Cervigno vai Cervigno vai Cervigno piota Cervigno piota Cervigno piota Cervigno Cervigno proprio lui ti pletta ti pletta mamma mia Cervigno ancora Cervigno incredibile Cervigno Cervigno no Cervigno no Cervigno no Cervigno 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 per Lautaro Lautaro 4 a 1 Alex Alex proprio per lui e niente e se ne va via Cervo Cervigno è quitta è Cervigno Cervigno è Cervigno è Cervigno si si ole vai a casa a dormire a dormire a dormire vai a dormire è Cervigno è Cervigno per nessuno è Cervigno